Tsoom phooj ywg sawv daws, tab sis hnub no kuv coj peb tuaj mus saib ib tug ntoo uas rau xob tua na. Tej xob no luag tej laus ib txwm hais ib tiam dhau rau ib tiam yeej muaj tseeb tiag tiag cov phooj ywg. Ntawm no yog xob tua tus ntoo no, tsis paub yog vim li cas tiag. Ntawm no yog xob hlawv no, tsob ntoo no yog ib tsob loj kawg thiab nyob kiag ntawm txoj kev, yeej tsis muaj leej twg ua li cas rau li, tiam sis xob hlawv ntawm no. Xws li nej pom ntawm no los rau hauv no, nws tuag tas li na. Thaum lub 2 hlis ntuj xyoo 2018 no ntag na, tam sim no kiag ntag nyuam qhuav tau ob lub hlis no xwb ces nws tuag tas li no lawm. Ho nws tawg tas li no thiab, kuv coj peb mus saib kom ze ntsis no. Ntawm no na, peb saib ze ze li no peb thiaj pom no, tej cua loj heev thiab cov nplooj ntoo los yeej ua zoo koob li no li no. Tej cua loj li loj thiab. Kuv coj peb mus saib kiag ntawm no, cov taw ntoo nws ya los puv tej nram tej no tag na. Tej no, tej pawg no puav leej yog taw ntoo yog ya saud los xwb na. Saib no hlawv hlo saum tus ceg ntawm no los mus na, hlawv hlo no los rau no ces phua rhe no, rau no, rau kiag ntawm no. Tsis paub xyov nws npeeg mus dua twg lawm los yog nkag rau av lawm, tsis pom li. Tej no ces yeej muaj tiag tiag li no. Tsis paub yog vim li cas tiag, nws ho tau ua txhaum li cas es xob thiaj tau muab nws hlawv li no. Yeej muaj tiag tiag ib tsoom phooj ywg sawv daws os, tsis yog kuv lam dag, yeej tsis muaj leej twg muaj cuab kav mus muab tus ntoo no phua tau li no, tsuas yog lub ntuj thiaj phua tau xwb. Yeej tsis muaj leej twg yuav mus kav mus muab tus ntoo no phua li no, txawm muab ntov pawg los yeej tsoo tsis tau ntsoog tag npaum no na. Txaus ntshai heev os. Kuv coj nej mus saib cov taw ntoo kws yuav poob los na, rau sab no na, seb nws ya deb npaum li cas na. No na, nws ya los li no na, ya deb tag npaum no na, tej daim loj npaum no. Cov taw ntoo no ya los txog ntawm no, kwv lam li 10 kis lus mev lossis 5 mev tej ko. Sab no, tsis paub yog nws hlawv li cas tiag tiag li, txawv tag nrho tus ntoo no nti tawv tag npaum no na. Yog leej twg pom ces ho pab saib thiab. Yuav tsum ntseeg hais tias muaj xob txwj xob laug tiag tiag ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Kuv coj peb mus saib li no xwb, lwm zaug peb mam saib ntxiv na.